Semangkung ku awali wawancan siji ganta, kantu salah susuni mahapi ngalimpuka, kantu salah susuni mahapi ngalimpuka. Assalamualaikum pembukani wawancan mulai dibaca. Nabi ribu tapi pun ngalimpuka. Anjo sejarah peti sejarah tiang hua, anjo sejarah peti sejarah tiang hua. Lain hati sesani kemaya kisah nyata, lain hati sesani kemaya kisah nyata. Simlantakan tisani awal mula putungga, awal mula putungga nyanyi simlantakani. Akhir 2019 di nana kena daya sukani. Akhir 2019 di nana nyanyi sim lantakani. Seminggu nih jasina Facebookan mulai beraksi. Apa bulan nih jasina cakamone ajian. Sarif Hidayat mulai butanya maafki kesalahan. Maaf adekku Meli, abang Haga butanya. Bapak indah-indah niki kambu rumah tangga. Bapak indah-indah niki kambu rumah tangga. Niat sehore semati jaganta sampai Tuhan. Bayu bang Meli nimbang ni emas batu ni jalan. Pakai bang benih-benih nyesol duhi mak guna. Pakai bang benih-benih nyesol duhi mak guna. Kang ngajong lain sekali kemaya sampai Tuhan. Kang ngajong lain sekali kemaya sampai Tuhan. Kima bakal mondok lagi tunggae ulun Tuhan. Tunggae ulun Tuhan kenyindang ragu-ragu. Mak beni ni jasena sikang untuk ko waktu. Mak beni ni jasena sikang untuk ko waktu. Di dokumen saya Tuhan tanggal 4 tahun baru. Di dokumen saya Tuhan ganggang sun nyinu-nyini. Alhamdulillah ganta nikah kadu lestari. Nikah kadu lestari. Alhamdulillah ganta kena daya sukani sejak hatian hua. Payuki dan aku nikah ampai lestari. Kekalau panjang jodoh serta muka rezeki. Anjol cuti petua anjasikan seungin ni. Rajin-rajin butanya kang lain muli lagi. Rajin-rajin butanya pujama ahli wakil. Lebih jamaah saya Tuhan muat salah lagi.
butanya di situ buat ham salah lagi, buat ham nanjok mana kemayan nanjok duhi, buat tambah cuti pujama sampai sada, tulung wi tawai beti sekiha mabukena, sekiha mabukena beti tawai ijani, tersekha sampai sada segala hal iwani, segala hal iwani terserah sampai sada, unyin mangkung keketi sampai rumah tangga, unyin mangkung keketi sampai rumah tangga, kan jajaman awaini kekalau ya berguna, wawancan tugu dija muatnya lapo lagi, sabai anja welima Tanjung Agung pekoni, sabai anja welima Tanjung Agung pekoni, wassalam togo dija jadi kena puaki, anada puaki wawancan anjak sabai sadawai lima, kantuat salah kata sikin 2 kilo mahar, kalau sama Allah sikin 2 kilo ampun. Akhir kalam, wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.